PC NP Kholen, houbung te, bila, houin gaiya kiche hon le hin, alampi akho hi, agamla lheh jengin kilometer 5 tabang hin thinglhang, mol chung jenga bou lam kijot hin le lam lheh jengin, amun ho chu chomkhat naga vet nom diu hi chun. Khomun chu hile, hilang peh a mol lang peh khu. Ahin akimu hih laiyin, anaisa hih laiyin, akhomun chu num aban kit na, na vet diu hitai. Gam hi nom kasa behseh e. Tua kalson hi koi chim mala a, avel a thil hi ding kahan. NP Kholen thangvah ding kongkha. Tampi chu um nan, agil kiang han pha nak ta kilo. Ive uvin, amu khalou. Ipi thei ham mo? Ipi thei ham ti le. Sim thei kati in, atamjo in thei chang ati uvin. Ding dan hi, ni kal ka nga le ni, kipa ma ma le ni. Kahung kipan hon a, phatui pung 2 makhai hung val lang tan. Nanen kalung alen. Khomun chu nan vetsah alen. Kangpokpi District. Manipur. Manipur, India. Che dinga kana ngaito jing. Che houin. Kana gel ji tuni. Ding ding la. Tuni khu hi date 5, Sunday jingkah, NP Kholen khosung, jingkah matah kahung tho. Kahung tho tho chun, nisang soh pan ngal in, akichoi se le nung le nahi. Tu khosung khan vetsah ding kahi. Guys, hitabang khu hi, koi pouvin amu kha lou ahi. Akidan tah chu, nunghak in jing vangin, mol chung hi vangin, gari neilou behseh aumpoi. Ama mi cheng koi um in ve. Anom dan dan hi, ana ve ve leu chun. Laiya kipat na hi Manipur sung se mu lou na um behseh lou. Phai sung jong kimu, Leimakhong kimu. Bongbal ho, Yairipok ho kimu soh kei. Chuteng le Mulen kiti lang ho kimu pe. Anglo Kuki War kiti ho, jama ho jong neocha jong le. So masapa hi khu Kuki pudoh henna ahin, anina khu Memorial Stone ahin, athumna khu Kuki nampi. Mission Camp pehna hi in. Chuteng le, phai gam nahin vetsah unge kati a le. Gongba area. Ho ko chu ahi in. Jana i vet na hin lai va. Nom a nom e phai gam. Suna vang a kiche ve poi hin la. Avang phau e, anti ko lente phai gam nom ta. Che la. Che ho in u. Fundamental Biblical Baptist Church, anti ko len village, Kangpokpi District, Manipur. Che la khosung. In 17 ahi in. Gollhang ho jong a um in, upa ho jong la sa thei. Nai cha hi vang gari neo ngan a lam tha uvin. Ami ho jong apha thei in, hoi jong hoi thei uvin, natoh apon tho uvin. Akhomun jong anom in, akichoi sel sel in, avot jin jin in.